Karbi Anglong Labor Union KALU atum chithan chemo maikang nipon nijang Karbi Anglong dongkamokam rong sopiarlo langhan pathok lamalong pini chithan chemo maikang nialong manpeng alu hia manpen kachitong do naki lirson ronghang LLB sarkimo inti BA LLB Jonason Tokbi lawyer lapen Arya Sangho atum chiton dunsi mayar dipidun sonsi along tum kemang la pulo West Karbi Anglong Labor Union pen sonsi methanga det along rilong kacong dat det atum han an se awar sai ki pipon thegi lapen kam hai huis tame kerap ki pipon thegi awar sai pipon thegi phan along litum hamphang seng tanglong lasi along litum ke klem kedam lisenji puning je thepen bensi nitum tame chingrum dun lo tong dun lo lasi ke mo ke bangjiar ni nitum an se adi chipi pon thegi lapen Karbi Anglong kacong dara phai to han sta me an se ba phang pon thei kan nitum suri kardom chang lo kardom nitum ladak West Karbi Anglong pen West Karbi Anglong district sitame nitum dak dengpon pame kapo kapre ka sailong sitame nitum pachini pon lang so se iklem ke dampon je phansi nitum isi pini pachini lo masi nilitum Karbi Anglong along labor department lapen ke training center lapen ke nilitum dak kapap pihu patum maphan kelang pon thajia pansi nilisi pachini don lo labor union pen labang su nilitum isi dak West Karbi Anglong nilitum pini chingom si labang su Karbi Anglong arat mate nilitum la isi kimesen je pansi nilitum labang su dengpon lo lasi nilitum aphan labang su Karbi Anglong along nilitum labor department lapen ke nilitum da Karbi Anglong arat atum ke thek thi dopi kaposi ke thek ji aphan isi homosti sisi longpen longthom labor training center doning pu nilitum arni yong pen sitame nilitum paklang pon lo lapen pachini pon lo lapen ke nilitum labor atum ladak kam kachoklem pen ladak isi labor phan kerap ponangji dak state government lapen Assam dak is Karbi Anglong Autonomous Council lapen India government sitame nilitum Karbi Anglong labor union phan labang so ke lang pon je phan si nilitum isi pini pachini thulong lasi nilitum ladak Karbi Anglong along mane mena kachar ap je phan si keduan arab sitame labang so labor union aphan nang kachetu dunje phansi nili hin pen isi pachini lo lapen ke nilitum Karbi Anglong labor union pen West Karbi Anglong lapen nilitum Karbi Anglong long sitame isi along tinta thedung center long nilitum labang so kesengdam edje phan branch kesengdam edje phan lapen ke ladak rong along sitame isi rong sardu lasi laso rong sar long sitame isi arong long bangke don kep dokok tahai ba don phokep don faru dokok tahai lasi hai long sitame ke bangji nikan suri hinira ingkora hini pen ke nilitum mate piningan ingkan pen ke chengpon je phansi nilitum Karbi Anglong labor ek pen nilitum chengpon po lapen nilitum klem pon po apotsi dak rong along sitame nilitum kichok che ke lidam de dopik lapen ke la si thedung long center sitame nilitum kichok che ke lidam de do lasi lahai kichok pon je phan lahai kapa pleng pon je phan lapen nilitum dak Karbi Anglong mate labang so adet along Karbi Anglong keduan arat sitame labang so nang pacheton don pen nilitum Karbi Anglong along kacerai kom je phan lapen ke nilitum akisung pen chetong sitame do lasi alang litum sitame ladak kace bang edje phan dongkamokam pen di kanto terang Karbi Daily News lapen ke